Cuando camines les cais y pienses que equí casi garra una bomba güela. Cuando sientes lo cerca que ta, que per equí circulen tovía dellos que lo vivieron, mete mieu. Cuando recuerdes qu'equí, a dos pasos d'onde mos sentamos a tomar daqué nuna terraza, con tola tranquilidá d'estos díes soleyeros, varó güelu a descansar cuando llegaba d'una nueche de caminada, pa ver si vivía'l so padre o taba nuna cuneta, mete mieu. Cuando te decates de que la historia nun ta nel llibru, ta equí mesmo, y nun ye gloriosa, ye mísere, ye lloru, mete mieu. Cuando escarbes no que llamamos hemeroteca, y pa otros yá seques vida, ye un padre muertu, una hermana desapaecida, ye una medrana infinita nel cuerpu, mete mieu.